Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Эһиэхэ Амма Луо хаһыат ахсынньы икки күнүнээҕи нүмерин саҥа нүмерин кытта билиһиннэриэм иннинэ, биһиги хаһыаппытыгар өр сыл айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин уонна культуратын туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан уонна Амма улууһун Амма нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, поэт Семен Иванович Слепцов-Сүргэн хоһоонуттан ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хэмэн Уйбаанабыс ахсынньы түөрт күнүгэр баара эбитэ буоллар 71 сааһын туолуохтааҕа. Онон кини биир саамай сөбүлүүр хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Кырдьыгы эн көрдүүр буоллаххына. Кырдьыгы эн көрдүүр буоллаххына, иннигин кимҥэ да биэримэ. Кылааҥҥын сыппатан бокуйан, хаһан да тобуктаан турума. Эн ханна да буолларгын санааҕын этэртэн саатыма, өрүгөскүн тоһутан санньыйан, сынтайан хаалыма адьаһын. Бар дьонуҥ омугун туһугар тостору-бэттэри сатаама, санааҕын түһэрэн мунааран, эн туппут суолгуттан туораама. Киэҥ куйаар кырдьыгын чыпчаала, айарга-тутарга ыҥырар, үтүөнү-кэрэни түстүүргэ сырдык суол айыы тыын суолдьута. Дьиҥ кырдьык киэҥ куйаар бэлэҕэ, чиҥ билии өрөгөй чыпчаала, тэҥ буолуу алгыстаах аартыга, дьол-соргу ыралаах биһигэ. Дьэ, ити курдук биһиги аҕа табаарыспыт, үтүө сүбэһиппит Хэмэн Уйбаанабыс Силипсиэп бэйэтин дириҥ ис хоһоонноох бөлүһүөктүү хоһоонугар суруйан хаалларбыта. Чэ, аны билигин Аммабыт олоҕо хаһыаттыгар киириэҕин, туох ханнык интэриэһинэй материал тахсыбыттарын билиһиннэрэбин. Бастакы балаһаҕа буоларын курдук, биһиги улууспутугар сүрүн тэрээһиннэртэн сырдатабыт. Манна эһиги көрөр курдук, Таптыаҕыҥ ийэни диэн Ольга Петровна Иванова Сидоркеевич төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах кэнсиэри суруйдубут. Манна биллэр ырыаһыттар уонна биһиги Аммабыт айар-тутар талааннаахтара кини биллэр ырыаларын ыллаан дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыттара. Ону өссө эһиги киирэҥҥит кэнсиэри көрбөтөх дьоннор бу QR кодунан киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Салгыы баран иһэбит. Иккис балаһаҕа буоларын курдук тэттик сонуннары кытта республика эмиэ сүрүн сонуннара киирэллэр. Хаһыаппыт үһүс балаһатыгар Амма улууһун баһылыгын дуоһунаһыгар кандидат Кузьмин Степан Николаевич туһунан өй-санаа тыыннаах ситимэ диэн кинини өйүүр бөлөх агитационнай материал таҕыста, ону кытта ааҕан билсиэххитин сөп. Материалы Сардаана Матвеева сүрдээх истиҥник, үчүгэйдик, киэҥ ис хоһоонноохтук сырдаппыт. Хаһыаппыт төрдүс балаһатыгар Абаҕа нэһилиэгэ тэриллибитэ 205 сылынан «Дойдум миэнэ Абаҕа» диэн сүрдээх истиҥ ааттаах кинигэ, икки туомнаах улахан, киэҥ да киэҥ ис хоһоонноох кинигэ бэчээтинэн тахсыбыта. Бу кинигэни Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Маргарита Егоровна Смитина бэчээтинэн таһаарбыта хомуйан оҥорон, ону биһиги хаһыаппыт редактора Наталья Егоровна Бубякина бу кинигэ тутулун, туох ис хоһооннооҕун туһунан эһиэхэ маннык чаас-чааһынан барытын сырдатан сиһилии суруйда. Хаһыаппыт бэһис балаһатыгар Тыва уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин доҕордоһуулара бөҕөргүүр диэн Бу соторутааҕыта Ил Түмэн бастакы вице-спикерэ Александр Жирков салайааччылаах республика делегацията Тыва Өрөспүүбүлүкэтигэр сырыытын туһунан корреспондент Сергей Васильев сырдаппытын ааҕыаххытын сөп. Ол кэннэ хаһыаппыт алтыс балаһатыгар орто уонна дьоҕус урбаан национальнай бырайыак чэрчитинэн бу улууска Туох-ханнык көмөлөр баалларын туһунан хаһыаппыт шеф-редактора Елена Александрова сүрдээх үчүгэй, туһалаах суруйуутун ааҕан билсиэххитин сөп. Саҥа дьыаланы саҕалыыртан толлумаҥ, кэҥииргэ кыах элбэх диэн кини биһиги биир дойдулаахтарбыт Болугур олохтоохторо сүөһүнү, сылгыны элбэтиигэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга үлэлии-хамсыы сылдьар элбэх оҕолоох ыал Ньургуйаана Михайловна уонна Еремей Прокопьевич Петровтар дьиэ кэргэннэрин холобуругар уонна Чапчылҕан олохтооҕо Егор Каримов бу суоппар идэлээх киһи хайдах бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии таһаарыылаахтык үлэлии хамсыы сылдьалларын билсиэххитин сөп. Бэйэҕитигэр эмиэ ким эмит баҕар бэйэ дьыалатын тэриниэн баҕарар, ИП буолуон баҕалаах дьон баар буоллаххытына бу ыстатыйаны киирэҥҥит сүрдээх элбэҕи билиэххитин сөп. Онуттан бары билэргэ курдук биһиги хаһыаппыт уонна Абаҕатааҕы Константин Туйаарыскай аатынан модельнай библиотека викторина биллэрэн турабыт. Бу викторинабыт түмүгэ таҕыста, кыайыылаах билиннэ. Онон дьэ эмиэ бэйэҕит төһө сөптөөх эппиэттэри биэрбиккитин бу хаһыаттан билэн киирэн билиэххитин сөп. Кылгастык билиһиннэрдэххэ итинник, барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, ыалдьымаҥ уонна санатан эттэххэ, бу күннэргэ ол эбэтэр ахсынньы 5 күнүттэн 15 күнүгэр диэри почта бары отделениеларыгар чэпчэтиилээх суруйуу ыытылла турар. Бу 2023 сылга хаһыакка суруйтарыҥ, онно эмиэ лотерея оонньотобут, улахан бириистэрдээх, онон дьэ кытаатаҥҥыт, улуускут хаһыатын кытта бииргэ буолуҥ, төрөөбүт дойдугут сонуннары, биллэр-көстөр дьон туһунан ааҕан, сэргээҥ диэн ыҥырабыт.